Iya, betul. Mungkin karena besar, ini pokoknya nanti. Inggih majeng ring dané jero mangku kayang tiga, jero mangku dalem, jero mangku pusat, sané prasida rauh rahina mangkin sané pinih suciang titiang, raga sujati. Punika taler dané jero bendésa Labuh lan jero sareng sami, rauh ring panitia karya Taman Cendana, sané tresna titiang. Wénten panguwatur titiang, akidik puniki ngenénin indik pamargin yadnya, inggih punika mangkin makeliling dan menawi wasan punika kalian dengan panitia. Wasan punika ring purnama, inggih punika nemon purnama kapat, ugi kalantur antuk tengah. Punika wantah panitia niki, Dinas, mangda rauh lan punika lan salanturné papahan ayaha jagi panitia karya puniki, ring rahina puniki taler wénten niki piuning titiang puniki indik puja wali ring Pura Gunung Agung puniki, ring Umanis Purnama kapat puniki, jagi kakawitin galah jam 3. Niki tiang nunas ring soang-soang banjar puniki, para manggala dué niki mangda nge-share, nggih, indik jagi ngaturang puja wali. Sampun wusan ring puja wali, wau maturang kirang langkung jam 4. Niki Ida Dané Krama Désa Banjar Cabi. Nika indik ayah-ayahan punika. Inggih, titiang wantah punika niki. Yang doa bersama dengan tujuan mugi yadnya sané katur ring Désa Suwandi Ajeng prasida mamargi rahayu rahajeng, nemoning Buda Cemeng Warigadian tanggal 14 Desember. Inggih, duaning rahina mangkin, wau riki dumun galah lan acara sané prasida kamargiang, sané mangkin dados acara bebas, inggih sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Inggih, urusan duaning pipis-pipis.